Vine al baño, entro acá al baño de hombre, ¿no? Y veo que hay cosas que están en el fondo allá, que son unos árboles. ¿Sintieron? Y me fui allá al... me fui al... no, me río porque... Fui al fondo, está. Yo pensé que era una ventana con unos árboles que se... No, escuche. Entré al baño acá y tiene ruido de pájaro. No, increíble esto, ¿no? Bruto el uruguayo.